naing buhayon nami ma ulaota di bagasan sadarion. Alani mangidu hami. Asa totong nean di bagasan tikyon. Diramoti amata di batan namar sangap ulaota. Mulai sian na mamuhay. Sahatu na mangunjungi anon. Alani amang permusik nami. Gabi mami. Jumolo alu-alu damang majo tu amata di bata. Mau lihat ma permusik nami. Di bagasan tikyon alu-alu damang mamuse tu lihat portibion. Mau lihat musik nami. Asa songon dalian na tulu main na tulu pak na. Tulu matutupang goraon nami. Alu-alu damang matu situan na torop. Nang songoni amata raja inata sori pada. Mau lihat ma di permusik nami. Gabi mang gabi. Alani mang asa tamulai matutu ulaota. Ya mau permusik nami. Gabi mang gabi. Baik damang ma godang mulai. Mamang permusik nami nung di damang betutu godang mula-mula siajur mula topa nung tutu di damang godang mula-mulai laos bedamang ma godang soba-sobai. Gabi mang gabi. Permusik nami Gabi mang gabi. naing mangaliat manya kami di Boguni Alamanon. Alam ini permusik nami bay damang majo godang liati asa mangaliat majo lohami. Gabi mang gabi.
parmusik nami. Gabe mang gabe. Nuaing pe amang parmusik nami. Gabe mang gabe. Asa marmulay na kana ulaon di baga sa tikyon ulaon na tiyo. Tiyo parhorasan lumobi di anak do boru. Nuaing di nang majalo paso-paso. Asa tiyo parsaulian. Tunasida nang songoni saat panggabean parhorasan nasida. Alani parmusik nami. Gabe mang gabe. Baik damang mamuse godang sitio tioi laos padomu damang ma tu godang hasa hata Gabe mang gabe.